Yeah, dito na tayo nakarating. Yun, pandesal, bebe! Pandesal yan. Yeah. Pandesal. Pandesal na lang. Yun, pandesal. Pandesal! Yay! Dito na kami. Ang layo ng amin narating. Bibili kami ng pandesal. Pandesal! Sabi mo, pandesal. Bibet, init mo. Lagdat ka, Sai? Pandesal! Ito yung nakita nating pandesal eh. Pandesal mainit. Anong bangka lang? Ah, tabili yan sa amin. Wala ko, nandoon, nalalasingan. Tabili yan, tabili. Hindi ako nakatingin sa dulo. Ako din, kala ko na may bangkulong eh. Bangka lang. Bangka lang sinasabi mo. Hindi yata mainit. Ha? Hindi na mainit day? Kain! Kain kayo! Abang naglalakad. Alam mo tong sayaw. Ay, alam ko na. Swing with ang bumblebee. Ah, Simon Lee, ikaw! Init? Amit da? Init pa! Ano, tingnan mo may motor. Ha? Ano yung totoo? Dalawan lang yan. Totoo yun, yung maliit. Hindi ka. Ano ba yan? Ano ba yan? Yung ginagam na eh. Saan mo kaya? Dali, kaya na. Ama! Mainit yan. Ikaw na mag... Hawak-hawak ate day. Ama! Balik din tayo, ma. Ha? Balik din tayo, ha? Ako babalik. Sab, kain sab. Init. Init. Mami, anak. Simon. Pandisan! Ah, Simon. Kunti lang. Mainit yan. Kaya nga, pandisan mainit eh. Pandisan mainit! Pandisan! Ah. Let's go, let's go. Mainit! Mainit! Kain. Ang init! Pandesal mainit. Pandesal. Pandesal.